Туған телем, минең моңло телем, әсәм биргән изге телем, сафландыра, рухландыра, минең ғәзиз башҡорт телем. Туған телем, минең данлы телем, күпте күргән алтын телем, күңелдәрҙә, йөрәктәрҙә йөрөтәм халҡымдың телен. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Минең йөрәк тамырҙарым башҡорт ерендә. Минең йөрәк тамырҙарым башҡорт ерендә. Туған телем, минең моңло телем, күпте биргән ғәзиз телем, моңландырған, һоҡландырған, һанлы мираҫлы изге телем. Туған телеңә һөйөү ғаиләнән башлана, баланың күңелендә ул мәңгегә тамырлана. Халҡыбыҙҙың тарихына оло хөрмәт һалына, киләсәктә быуындарҙан быуындарға тарала. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Минең йөрәк тамырҙарым башҡорт ерендә. Минең йөрәк тамырҙарым башҡорт ерендә. Сабый саҡтан күкрәгемә тамыр йәйгән гөлгенәм. Һулыш биргән, тормош биргән әсәкәйем, бер генәм, Башҡортостан илгенәм, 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 гөлдәр менән син генәм, тамыр йәйгән гөлгенәм, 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 Башҡортостан илгенәм. Беҙҙең Ҡара Яҡуп урта мәктәбе 1875 йылда бирле эшләй. Уның тарихы бик бай. Әлеге көндә беҙҙең мәктәпкә 146 йыл. Беҙҙең мәктәп былтыр бик ҙур юбилей үткәрҙе, 145 йыллығын. Мәктәптә 100-гә яҡын бала белем алалар. Башҡорт теле һәм әҙәбиәт дәрестәрен беҙ өйрәнәбеҙ, милли мәктәп булараҡ өйрәнәбеҙ. Беҙҙә өс ауылдан Бабик, Яңы Абдулла һәм Ҡара Яҡуп балалары белем алалар. Мәктәптә 12 уҡытыусы балаларға белем бирәләр. Балалар бигерәк тә ныҡ яратып уҡыйҙар уҡыусылар беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәт дәрестәрен яраталар. Бөтә конкурстарҙа, бөтә олимпиадаларҙа актив ҡатнашалар. Беҙгә шулай уҡ бик күп ҡунаҡтар килә. Беҙгә яҙыусылар менә һуңғы йылда ғына бер йыл ғына килгәндәре юҡ. Яҙыусылар, шағирҙәр, күренекле кешеләр менән осрашып торабыҙ. Һәр ваҡытта беҙҙең мәктәптә күңелле, йышыраҡ килегеҙ. Йомшаҡ микән яныйымдың ҡулдары, Салауат күпере кеүек уның йөрөгән юлдары. Аппаҡ микән, йомшаҡ микән яныйымдың ҡулдары, Салауат күпере кеүек уның йөрөгән юлдары. Аппак микән, йомшак микән яныйымдың ҡулдары, Салауат күпере кеүек уны йөргән юлдары. Аппак микән, йомшак микән яныйымдың ҡулдары, Салауат күпере кеүек уны йөргән юлдары. Аҡ сабата, аҡ ойоҡ, сабата башы көйөк, Һыҙылып киткән ҡара мыйыҡ нисек үберһен көйөк. Аҡ сабата, аҡ ойоҡ, сабата башы көйөк, Һыҙылып киткән ҡара мыйыҡ нисек үберһен көйөк. Һандуғасым, был-был гөлөм, ник моңло һинең йырың, Ниңә былай һайрауҙарың йөрәкте өҙә минең. Туған телем, әсә телем, һандуғас теле бит ул. Үҙе гүзәл, үҙе бөйөк, бигерәк моңло тел бит ул. Һандуғасым, һандуғасым, был-былым, һандуғасым, бигерәк матур моңдар ул. Һайра минең һандуғасым, ял итерһең арығас, Күңелдәрҙә моңдар тулһын, һайра, һайра, һандуғас. Һандуғасым, һандуғасым, был-былым. Уянһындар бөҙрә талдар һинең моңоң ишетеп, Тибрәлһендәр талылары елбер-елбер ел итеп, Тауышыңда тыуған яҡтың һыуҙары сыңлаһындар, Сөмбөлө гөлдәр уянһындар, яңраһын көмөш сыңдар. Һандуғасым, һандуғасым, был-былым, һандуғасым, бигерәк матур моңдар ул. Һайра минең һандуғасым, ял итерһең арығас, Күңелдәрҙә моңдар тулһын, һайра, һайра, һандуғас. Һандуғасым, һандуғасым, был-былым, һандуғасым, бигерәк матур моңдар ул. Һайра минең һандуғасым, ял итерһең арығас, Күңелдәрҙә моңдар тулһын, һайра, һайра, һандуғас. Айлина беренсе урын алды. Менә аларга грамота как раз килгән Дом пионеровтан. Айлина, мин сине котлайым. Тагын сиңа ижади уңышлар теләйем. Шулай йырлап, бейеп, уңышларга ирешергә язсын. И Сабина Галиева шул конкурста катнашып, язгы тамсылар дигән икенче урын алды. Сине дә котлайым, сиңа дә зур уңышлар теләйем. Рәхмәт. Тагын зур-зур уңышларга ирешегез, балалар. Рәхмәт сезгә. Мондый күзләр.